ttaḥkuɣ ɣef tin ɛzizen, anfet-iyi truḥ. Bɣiɣ ad s-hedreɣ fell-am, ad s-ḥkuɣ ad ikemmleɣ. Yiwwas ad nerzuɣ ɣur-m, neqqel-d mɛeṭṭal. Ẓriɣ amek i tga ssif-m, tbedd ɣef umnaṛa. Yiwwas ad nerzuɣ ɣur-m, neqqel-d mɛeṭṭal. Ẓriɣ amek i tga lḥal-m, lfiraq yuɛer. Wissen amek i tga lḥal-m, lfiraq yuɛer. Tegreḍ-d iɛzizen nessarem, yiwwas ad nemẓer. Wissen amek i tga lḥal-m, lfiraq yuɛer. Wissen amek i tga ṣṣif, yiwwas ad nemẓer. Ɣef tin ɛzizen, anfet-iyi ad ruɣ. Bɣiɣ ad s-hedreɣ fell-am, ad s-ḥkuɣ. Ad kemmleɣ les dédicaces di lxaṭer-nwen toujours. Ɣilas Ɛelyan, azul, Ɣilas Lkuza, la famille Belqalem. Ad s-nessaweḍ sslam, la famille Belqalem, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Ad nkemmel. Yelli-s Idurar, ad s-nessaweḍ sslam de la part de Samir Mazli. Ad nkemmel. Kamal Rayeḥ, normalement tagi Kamal Rayeḥ, nbedd un petit morceau. Ad nettɛaraḍ ad wen-d lebɣi merra wid i d-iketben akka les demandes. Donc, ur ssineɣ ara merra les chansons, donc ayen i ssneɣ ad t-id-xedmeɣ i lxaṭer-nwen. L'essentiel, ur tteffɣem ara ar berra. Tiziri, Naṣef Mesadi. Azul i Tefriqt. Lefriqa, i bɣiɣ ad d-kecmeɣ, ad s-nessaweḍ sslam i warrac n Lefriqa, Burǧ Buɛririǧ, anda ma llan, ad s-nessaweḍ i warrac n Lefriqa. Isem-is n Draɛ Lmizan, vive les Iwaḍiyen, bien sûr, Iwaḍiyen n Paris, ad s-nessaweḍ sslam, anda d Iwaḍiyen n tmurt, ad s-nessaweḍ sslam. Lxaṭer n Ṭaher, futur organiste n PA 500, ad s-nessaweḍ sslam. Taddart Igfilen. Samir Ali, dédicace Kylian et Nelia, et Helia, Nelia Chebrek, de la part de Massi Chebrek, dédicace i umeddakel-iw Massi, i k-yeqqar di la pour aciṭuḥ n piston a Massi, obligé. Kylian, bien sûr, et Nelia, akked la famille akk Chebrek di Marseille, aw ttinin di Bni Dwala, diɣen ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Di xaṭer Kamilia Kamil, d Nnas Tizi Wezzu, Iḥesnawen en général. Aya. Ad nkemmel. Ayla Mali, ccihada, Iwaḍiyen en général. Nat, ad s-nessaweḍ i Larebɛa n At Yiraten, la formation, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran, les gens de At Wasif, ur ntettu ara At Wasif, bien sûr. Plaisir quand énormément, surtout, tanemmirt, tanemmirt i kečč, ameddakel. Aya, Tiziri, s'il te plaît. Massi Chebrek, tanemmirt a Remḍan. Saḥit a Massi Chebrek. Ad nessiweḍ sslam i wat Dwala en général anda llan. Ameddakel Ibjawiyen, At Tubiret. Arrac n Bwira, tiqcicin n Bwira, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Les hommes, saḥit ay ameddakel. Ḥafuḍ, Ḥamid, wadi d islawen, Mǧahed Ḥamid, une chanson de Mǧahed Ḥamid. Ad d-yas wass-is. Lmḥib Uɣilif, Uɣilif de la part de Rosa, Majid, Azul, Faisal, chanson de Wallal. Dédicace à Bouira, azul i Bouira, n Tubiret, en général. Ad s-nessaweḍ sslam, ad wen-d-ifk Rebbi, ad wen-d-ifk Rebbi leɛqel, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber. I lawan-agi, yuɛren-agi, bien sûr. Ḥusni, i warrac n lewḍa-nneɣ, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran i warrac n lewḍa. Ama d Ikussa, ama d At Ẓrut, ama d At Yiɣil-nneɣ. Ad sen-nini bon courage, ttḥadaret iman-nwen, ur tteffɣet ara aṭas. Arrac n Gennif. Tiziri. At Tizi Ɣennif, bien sûr, ad azul fell-awen ay arrac n Tizi Ɣennif. Obligé. Exception Remḍan, mačči d exception Gini, ad tt-nwali, Franck Slimani. Arrac n Lewḍa, sans exception, ad sen-nessaweḍ sslam d ameqqran. I lqahwa Lbacir, apparemment, tettɛeẓẓirem dinna. Ad sen-nessaweḍ sslam ameqqran i Farid Bessa, ad sen-nessiweḍ sslam d ameqqran i Farid Bessa. Ad sen-nini, ttḥadar iman-ik, ad n-yetteffeɣ-d deg yiḍ. Allez, la suite. Wellah, ad truḥ d dédicace ass-agi waqila. Nabil Ḥamuc, azul a Meḥmud. Xaṭer Nabil Ḥamuc, aya, nkemmel. Awi-yaɣ Tiziri, Yuba, azul, ad d-nawi Tiziri. Ṣaḥit a Xyar Linda, ṣaḥit dédicace à Ferḥat Arraw. Gyulvi, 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 la s-nessaweḍ sslam merra. Sidi, quand même, Sidi. Sidi Ɛica, azul i Sidi Ɛica en général, la s-nessaweḍ sslam comme d'habitude, tout le temps, tmettra Sidi Ɛic. Aqbu, merra les voisins-nneɣ. Lilia pour son mari. Samia et son mari. Ass-a sslam, aya. Aya nkemmel. Ḥedd Amaziɣ, aya wagi d awlic ur zmireɣ ad t-nrati. Azul merra fell-awen, sslam d ameqqran, toutes et tous, en particulier Yiɣil. Aha, Ḥmed, ad wen-d-yessaweḍ sslam, ay at Yiɣil Tzibwa, Ḥmed, Ḥedd Amaziɣ. Ad wen-d-yessaweḍ sslam merra fell-awen. Donc, ad nkemmel aya. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, ay isem ad twalini, bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, ay isem ad twalini, bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Ay si ad kem-ayseɣ, ttu-yi qebleɣ, deg wul-im ffɣeɣ, asru ay iẓri-w. Ay si ad kem-ayseɣ, ttu-yi qebleɣ, deg wul-im ffɣeɣ, asru ay. Nḥasen Aḥras, di lxaṭer-nwen merra. Rniɣ-am leqder, ziɣen ur tuklaleḍ. Acḥal i m-yeṣber wul-nni tḥemmleḍ. Rniɣ-am leqder, ziɣen ur tuklaleḍ. Acḥal i m-yeṣber wul-nni tḥemmleḍ. Ziɣ yeɣli yeḍfer s tyita m yeqber. Ur s-teǧǧiḍ aẓar, kul wamek i tgezmeḍ. Ziɣ yeɣli yeḍfer s tyita m yeqber. Ur s-teǧǧiḍ aẓar, kul wamek i tgezmeḍ. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, ay izem n wallen-iw, bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, ay izem n wallen-iw, bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Ay si ad kem-ayseɣ, ttu-yi qebleɣ, deg wul-im ffɣeɣ, asru ay iẓri-w. Ay si ad kem-ayseɣ, ttu-yi qebleɣ, deg wul-im ffɣeɣ, asru ay iẓri-w. Ad nkemmel la dédicace, tagi iɛeddan akkagi. Ad tt-nessiweḍ d sslam spécial i Larebɛa n At Yiraten, le Fort National, At Ḥelli, At Ɛebni, At Mazirt, merra Larebɛa n At Yiraten. Bla ma nettu merra wid iḥemmlen Ḥasan Ahras, ad sen-nsiweḍ sslam, ad sen-nini merci pour les chansons yelhan i ɣ-d-teǧǧiḍ. La famille Ben Houguema. J'espère ur tt-rẓiɣ ara. La famille de Ben Houguema, Ben Bougma. Ben Bougima, neɣ Ben Bougima, ad sen-nsiweḍ sslam, ad ɣ-semḥen kan ma nerẓa isem-agi-ines. Ayi, Wrras n Micli, bien sûr. Dunya, azul fell-am. Ad nkemmel ay atmaten, a tisetmatin, avec les chansons, les demandes. Ḥna Ḥeddad. Saḥit, Awǧit Muḥ, azul fell-ak. Ɣaniya, azul. Yusef, Yusef, azul fell-ak. Aḥmed, i Cihada, Yasin. Arrac n Tizi Ɣennif, ur ntettu ara, bien sûr. Arrac n Tizi Ɣennif, toujours, toujours. Ḥend Amaziɣ, amulli ameggaz. I Yiɣil Kinuz, aya, ad sen-nsiweḍ sslam i Yiɣil Ḥanafi, notre grand chanteur, ad sen-nsiweḍ sslam. Bon, ad nkemmel. Lamine, azul fell-awen. Buɛendas, azul i Buɛendas. Tina, tin i izedɣen ul-iw, Massi Aqbayli, la ma fehmeɣ acu la dédicace-agi la txedmeḍ. Ma acu la chanson-agi ur fhimeɣ ara. Ay arrac n Buzgan toujours. Ad s-nehdu diɣen i Iɣzer Ameqqran, lǧiran-nneɣ, Uzellagen merra. Ninu, Rasin, At Buɛḍa, bien sûr, lǧiran-nneɣ diɣen, At Uqbu, lǧiran-nneɣ, atan ass-agi lǧiran-nneɣ akk i d-idumandiyen. Arrac Uzemmur, Meryem. Ad sen-nsiweḍ sslam d ameqqran. Arrac Uzemmur. Commentaire, s'il vous plaît, chanson. Ferreǧ ya Rebbi ferreǧ, ad d-teddu ɣef ixaṭer Ccix Ɛumar, ad sen-nsiweḍ sslam i Ccix Ɛumar. Arrac n 19 ans zik-nni, am nekkni, une chanson de Rabaḥ Asma. Tura, kif qqaren, Tizi Hibel, a Massi, aha kan aya, ad sen-nsiweḍ sslam i Tizi Hibel d ameqqran, i merra At Dwala. Amecṭuḥ ameqqran, taqcict aqcic, voilà. Aqbu, ad k-iqqar wagi vive le MAK. Ad k-iɛin Rebbi ay ameddakel, y a pas de problème. Azul merra i wid iḥemmlen le MAK. Ad sen-nini afud igerrzen. Ṣaber Ben Ɛmara, iruḥ lmessage-inek. Nṣubb-as. Ad nkemmel leɣna neɣ ad nkemmel les dédicaces? Ḥakim Aǧuǧ, azul fell-ak. Ḥakim Aǧuǧ, azul fell-ak, allez. Muḥ Deḥḥak, allez. Ad nuɣal Muḥ Deḥḥak, allez. Nekk ttabaɛeɣ kan, ma teɣli-d la chanson i ssneɣ, yerna deg Rebbi ssneɣ kan ciṭuḥ. La chanteur i ḥemmleɣ, Muḥ Deḥḥak, ad s-nsiweḍ sslam. Ad s-nini tanemmirt-inek ɣef wayen i ɣ-d-txeddmeḍ akkagi. Ad s-nsiweḍ sslam i nekki kan, i les pompiers n Buzgan, ad s-nsiweḍ sslam, ad s-nini bon courage aya. Ɛzizeḍ fell-i lebḥer. Leḥder-nwen, atan wwiɣ-awen-d ciṭuḥ. Ad teɛreḍ awen-d-awiɣ ayen i d-tḍelbem, mais bon. Yiwet iruḥ. Donc, teɛreḍ ad nesɛeddi lweqt. Tikwal ad ttblufiɣ iman-iw, ad ttawiɣ les chansons ur ssineɣ ara par rapport à les demandes. Pour ma famille, At Qasi, azul a Wiza Ayt, ad s-nessaweḍ sslam i Wat Qasi. Allez, la piste. Bon, allez, en plus, hommage à ma famille, Lwari, ad s-nessaweḍ sslam. Wa d nekkni ad s-nerr tajmilt à la famille Wali, et l'anniversaire de Lili, Lili, Lili. Lilia Makouen. Ass-agi l'anniversaire de Lilia Makouen. Donc, ad s-nexdem une chanson d'anniversaire, ad s-nexdem yiwet taɣect, ma yella ḍelbeɣ-d ad d-nawi, ma ulac, ad s-d-nawi ɛla ḥsab wakken nesla nekkini, ad s-d-nawi une chanson. Saḥit a Dali Idir. Chanson de Brahim et Karim Di Carlos. Aha kan, Egan Argomi. Groupe Imran. Allah, ma newwi-d un petit morceau, ɣir. Arrac-iw, Watrunen. Ur ẓriɣ ma akka i t-id-ɣaren, Watrunen, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Ad s-nini, ad wen-d-ifk Rebbi ccfa, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber. Arrac diɣen, Draɛ Lmizan, ad s-nessaweḍ sslam. At Yanni, Luni, en général la famille Luni. Lbaz Swalna, atan dawantiḍ. Ibatruben, Ibetrunen, azul i Ibetrunen akk en général. Ad nessaweḍ sslam i Ibetrunen. Ad nawi yiwet i Lilia, atan l'anniversaire-ines. S-nini a Lilia, joyeux anniversaire. Lilia Makouen, agi s-nini joyeux anniversaire, deg Rebbi, d aseggas-agi akk i yeɛren fell-am. Azul a Liliona. Safi, ad nkemmel kan. Wagini, c'est une urgence par rapport à l'anniversaire-agi Lilia, ad s-nini Alger Ben Muḥend. Azul i les Algérois. Ad s-nini i Lilia Makouen, joyeux anniversaire, ncallah d aseggas-agi akk ara yeɛren fell-am. Et puis, Dalila, Dali, azul de la. Bon, et les messages sɛeddayen rapide, mačči d yiwen ad t-id-teɣreḍ, donc. Tilili-agi-nni ad s-nehdu Karim, dédicace à Karim. Iliona, les gens d'Alger. Lilia Makouen. Nahawend, normalement. Nahawend, Ay semḥeḍ kan a Lilia, wellah, je suis pas en forme, bac ad m-d-awiɣ la chanson-agi a Lilia, atan ɛerqent-iyi akk, semḥ-as kan. Ad tt-nexdem Nahawand live, incallah ad d-teffeɣ aya. Tezha Fransa, bɣan nnecli. Tezha Fransa, bɣan nnecli. Tezha Fransa, bɣan nnecli. Fi imeɣban ad iferreǧ, ah, tezha Fransa, bɣan nnecli. Tezha Fransa, bɣan nnecli. Tezha Fransa, bɣan nnecli. Fi imeɣban ad iferreǧ Rebbi. Ah, a Lilia, ruḥ-d ɛli ɛli. Ah, a Lilia, nekni seddaw ad nettwali. Ah, a Lilia, ruḥ-d ɛli ɛli. Ah, a Lilia, nekni seddaw ad nettwali. Ah, a Lilia, ah, a Lilia, Ḍehren itran cebḥen igenni, ḍehren itran cebḥen igenni. Allez. Di leɛnaya-nwen, wigi d-yettferrijen akka, wid d-yettferrijen akkagi, ma lazem ad d-tmerkim joyeux anniversaire. Ur ẓriɣ ara anta tagini i yeffitin akka l'anniversaire-ines. Ad s-nini joyeux anniversaire. Am akken iɛedda akkenni l'anniversaire n gma-ina Lyes Ferrat, ad s-nessaweḍ sslam, Mass Ṣalaḥ. Ad s-nexdem joyeux anniversaire, ad nexdem ciṭuḥ l'ambiance. Joyeux anniversaire i leɛnaya-nwen, marquez-tt akk, allez. Apparemment, elle s'appelle Lilia, allez. Ah, a Lilia, ɛinnayi, rwi-tt a Lilia, sseɛd-inem d azehwani. Ah, a Lilia, ɛinnayi, rwi-tt a Lilia, sseɛd-inem d azehwani. Ḍehren yitran cebḥen igenni, ḍehren yitran cebḥen igenni, ḍehren yitran cebḥen igenni. Ɣef imeɣban ad iferreǧ Rebbi, hey, a 150 accéléré, ah, a Lilia, ur teddux ur tettpatini, ah, a Lilia, 150 accéléré, ah, a Lilia, ur teddux ur Joyeux anniversaire. Ah, a Lilia, rwi-tt a Lilia, ass-agi d l'anniversaire-inem. Ah, a Lilia, rwi-tt a Lilia, ass-agi d l'anniversaire-inem. Ah, a Lilia, rwi-tt a Lilia, sseɛd-inem d azehwani. Ah, a Lilia, rwi-tt a Lilia, sseɛd-inem d azehwani. Azul lmaɛin, la iruḥen ɣef temẓi-w deg aṭas n snin. Nniɣ-as henni iman-im, xḍu-kem i zzwaǧ ur nemɛin. Joyeux anniversaire, allez, joyeux anniversaire à Lilian. Happy birthday, Sama Ḥilwa. Ça fait plaisir, merci Lilian. Happy birthday. Bon. Ad ntabaɛ kan le mouvement-agi-nni, i wakken ad nekkes Fiesta en plus, bientôt. Lilian nniḍen, c'est bientôt son anniversaire. Donc, ad ntabaɛ kan le mouvement-agi-nni, Lyas Belqasem. Azul a Lyas Belqasem, Anǧar, la famille Belqasem. Nessawaḍ sslam i taddart n Yiɣi, toujours, toujours, toujours. Ay Ɛisa, d Ḥura. Nessawaḍ sslam i leḥbab-nneɣ n At Ḥura, i warrac n tmurt-nneɣ. Chante autre chose. Tinhinan, tamaziɣt, Tinhinan. Autre chose. Propose a Tinhinan, atan tkemmini. Atan waqila tfaqeḍ i lɛefsa, propose-aɣ-d acu ad nɣenni, a sidi. Oublie pas l'anniversaire de Ɛisa Saïdani. Allez. Aya, c'est l'anniversaire n Ɛisa Saïdani, diɣen ass-agi-nni, ad s-nessaram amulli ameggaz. Acu yeqqar, aya, Dana, Dana, aya. Aya Dana, k-teqqar, aya, s leɛqel Corona, ad s-nini, ruḥ ad kem-id-yewt ubeḥri en direct, rju ad tt-blokiɣ d'abord. Ana, ad d-selqub, a Dana, ruḥ ad kem-id-yewt ubeḥri. Ruḥ ad kem-id-yewt ubeḥri, ad kem-blokiɣ tura. C'est une occasion bac ad ḥebseɣ ciṭuḥ la musique. Ruḥ ad kem-id-yewt ubeḥri, ɛni ḥaca kem i yeẓran belli tella Corona. Atan tagi waqila tefhem xir-nneɣ, aql-aɣ on est 500, tefhem xir-nneɣ merra. Aya, yerna ur zmireɣ ad tt-blokiɣ. Aya, raḥ. Bon, ça ne va, parce que j'arrive pas à la bloquer. Maɛlic. J'arrive pas à la bloquer. Ma, a Dana, maɛlic, ruḥ. Mačči ḥaca kem i yeẓran tella Corona, aya. Ma bɣiɣ ad tferrjeḍ, ferrej, bac ruḥ ad kem-id-yewt ubeḥri. Ayuq, ǧǧ-aɣ tranquille, allez. Aya, nkemmel ihi s l'anniversaire i umeddakel-agi-nneɣ n Ḥura. Aya. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، joyeux anniversaire. Bon. Ad nkemmel les chansons. Karima, a yemma, tasa, Nassim Ham, wala ma ssneɣ-tt, semḥeḍ ay ameddakel. Idur Samir, ay ruḥ. Bloquit, bloquit. Bloquit, ya ḥbibi. Muḥend Bilka, bloquit, s'il te plaît. Aniwa kan bloqué, kiki. On s'en fout, leɛnaya-nwen. Voilà. L'ambiance pour vous fête, que Dieu vous protège. Saḥit ay ameddakel. Saḥit a Murad Bijaya. Saḥit. Donc, ad nkemmel. Ad d-ɛawdeɣ diɣen. Win yebɣan ad iferrej, merḥba yes. Win yebɣan, ma yella isɛedday lweqt yelhan yid-neɣ, merḥba yes. Win yebɣan ad ɣ-yerẓ lgusto, i leɛnaya-s ad iruḥ. Ad iruḥ, ur d-ikcem ara. Ad s-nehdu la chanson i Ṭaher Ɛebdelli, de la part de Ḥend Amaziɣ, La Bastille, leḥbab-nneɣ, Brahim et Carlos. Une chanson de Brahim et Carlos. Ad d-nawi yiwet, lxaṭer, kunwi merra. Ass-agi ad découvrim le groupe Lyes Firat, azul fell-ak. Yeḥya, wallah a mmi. La prochaine fois, atan. Ass-agi ad tt-nexdem akka d taxfifant. Bon, joyeux anniversaire à Ḥanafi Ɛelyan, ass-agi, ɛid milad saɛid, ad k-qqaren ɛid milad saɛid, amulli ameggaz. Voilà, ad s-nessiweḍ sslam à notre grand artiste Iɣil Ḥanafi, Lyes Belqasem, init-as akk amulli ameggaz. Ilaq ad d-neɣli la chanson-ines akka. Ilaq ad d-neɣli la chanson-ines bac ad teẓrem anwa i d Iɣil Ḥanafi. Bac akken ad teẓrem umi ssawalen akkagi iḍ ameggaz. Allez. Aya tagi di lxaṭer n Iɣil Ḥanafi, joyeux anniversaire, sini joyeux anniversaire. Ad tili akk di lxaṭer-nwen, a wid yessnen Iɣil Ḥanafi, wid ur t-nessin ara, ad ẓren acu i yettɣenni. Init-as, init-as, ad teṣber fell-i. Init-as, init-as, ad teṣber fell-i. Tagi d la chanson des années 90, tili di lxaṭer-nwen. Init-as, init-as, ad teṣber fell-i. Init-as, init-as, ad teṣber fell-i. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Ad nɛiwed diɣen. Tagi, c'est un joyeux anniversaire. Amulli ameggaz i notre grand chanteur Iɣil Ḥanafi. Ad s-nini amulli ameggaz, Karim, de la part de Hakim Khami, i k-yeqqar amulli ameggaz. De la part de Nassim Aqbayli, i k-yeqqar Iɣil Ḥanafi, amulli ameggaz, merci pour tes chansons. De la part de Ḥend Amaziɣ, i k-yeqqar amulli ameggaz. Ad s-nessaweḍ amulli ameggaz de la Kabylie, Dida, azul fell-awen. Tbellina, amek acu tenniḍ Aziz Buɛziz neɣ Netflix? Ḍebber aqerruy-ik, ay aḥbib. Aya. Donc, joyeux anniversaire i chanteur-nneɣ ameqqran Iɣil Ḥanafi. Donc, taɣect-agi ad tt-nehdu, ad wen-tt-nehdu akk d la chanson Iɣil Ḥanafi, ad d-nawi un petit morceau, xas akka je ne maîtrise pas, ad yi-tsemḥem. Ad d-ɛerḍeɣ ad d-xedmeɣ. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. A nekk d lmuḥal tayri-w ad tbeddel tayeḍ. A tayri n leḥlal ur qebbleɣ ad tettwarkeḍ. A nekk d lmuḥal tayri-w ad tbeddel tayeḍ. Tayri n leḥlal ur qebbleɣ ad tettwarkeḍ. Kemm daxel axal deg ufus-iw yezzi yenneḍ. Kemm daxel axal deg ufus-iw yezzi. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Ɛamayen kan ad tuzin terǧu-yi. Ɛamayen kan ad. Ay lxaṭer les anciens aya. Amulli ameggaz, voilà, akka i telha Ḥakim Ccabi. Ilis n medden ki ay ruḥ, max de partage, Ḥend Amaziɣ. Ah, on va essayer. Lbaraka fi leqlil akken qqaren akkenni. Toujours la chanson Iɣil Ḥanafi, ad s-nessaram teɣzi n leɛmer-ayi. Tabrat ciɛa ruḥ aweḍ ar tmurt-nneɣ. Ya tabrat ciɛa ruḥ aweḍ Ay Buzgan At Yeǧǧer. Ih, ya tafraǧ, ya ruḥ aweḍ ar tmurt-nneɣ. Ya tafraǧ, ya ruḥ aweḍ ar tmurt-nneɣ. Sellem ɣef At Yeǧǧer, tili taddart-nneɣ. Sellem ɣef At Yeǧǧer, tili taddart lula. Init-as, init-as, init-as ad teṣber fell-i. Init-as, init-as ad teṣber fell-i. Ɛamayen kan ad tezzi terǧu-yi. Ɛamayen kan ad tezzi terǧu-yi. Voilà, tagini d amulli ameggaz i s-nessaweḍ i Lilia Makohen akked le chanteur Iɣil Ḥanafi, ad s-nessaweḍ sslam, ad s-nini, ncallah, tazmert. Mais merci pour les chansons i d-txedmeḍ akkagi. Et laissez-moi sur piste. Aya, bon. Lilia Makohen, j'espère, d kemmini d Lilia Makohen, j'espère c'est ton anniversaire. Chanson. Iya, Mahdi. Donc, ad nkemmel ihi s ikanaren-agi, Lilia, atan ceggɛeɣ-d ikanaren ceṭṭḥen. Ad nkemmel kan ccḍeḥ-agi-ni. Aya, Kahina Kabila tessawaḍ sslam merra i Leqbayel anda llan. Franck Slimani ay yessawaḍ sslam anda llan. Allez, wayeḍ-agi-ni. At Yeǧǧer sur la piste. Anila, ma yella At Yeǧǧer akk merra sur la piste. Ça, on rappelle At Yeǧǧer, la région i yellan di la daïra de Bouzguane, y compris la commune Iǧer, At Ziki, et maintenant même At Abuda, Iluyen, atnad uɣalen Bouzguane. I wid iḥemmlen la géographie. Donc, ad sen-nessawaḍ sslam merra i lɛerc n At Yeǧǧer. Lila Makohen, ad sen-nessawaḍ un joyeux anniversaire. Ad sen-nessawaḍ sslam diɣ i warrac d teqcicin Tizi Puccen akked Iɛeẓẓugen. Taḥiya Leqbayel, Mustafa Ḥeddad. Ṣaḥit ay ameddakel. Ḥakim Cabi. Cabi. Anniversaire di Ɛisa aussi, di Ḥura. Normalement Ɛisa nexdem-as-d joyeux anniversaire zgelli. Ad sen-nini wid ilulen akka s yecban ass-agi, joyeux anniversaire. Ncallah qabel ad txemmem s tmeɣra, mačči s le confinement. D acu ara wen-d-nini? De toute façon, ass-agi nemmekta-ken-id. Les gens de Montréal, ad sen-nessawaḍ sslam. Et les gens de Bouzguane en force, arraw n tmurt-iw, ad sen-nessawaḍ sslam d ameqqran. Bla ma nettu akk Leqbayel anda llan, ok? Par exemple, merci beaucoup pour Ṣaḥit. Ḥbib, bon courage, Ṣaḥit Ɛellawa. Maouchi, dédicace à Bgayet, Ibǧawiyen akk, arraw n tmurt-nneɣ, Ibǧawiyen, leḥbab-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Donc, ad nkemmel ay atmaten, aql-aɣ di 400 yid-neɣ iɛeddan ciṭuḥ. Ad nettpartaji le direct-agi-ni. Ad nettpartaji le direct-agi, ncallah ad tekksem lxiq, akka ad tekkseɣ akka yid nekkini lxiq, en premier. Arǧu kan agi-ni, la prière. Va faire la prière. A Naṣer, a Naṣer, ncallah tfehmeḍ taqbaylit. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ ad teẓẓalleḍ keččini, i leɛnaya-k ur ɣ-teǧǧiḍ tranquille, aya, Naṣer. Aya, ad k-blokiɣ tura, ha. Pas droit à la parole, akk leɛbad am keččini. Mačči akk d... Ya Rebbi, zemreɣ, a Naṣer, ur zmireɣ ara même pas k-blokiɣ. Ruḥ ad teẓẓalleḍ, ad k-iɛin Rebbi. Wac dexlek? Wac dexlek ar dagini? Bon, smeḥt-iyi kan ad blokiɣ Naṣer-agini, Ponṣar-agini. Ad ig Allah la trebbeḥ akka. Yebɣa ad yerẓ le mouvement. Ruḥ ad teẓẓalleḍ, dɛu-yaɣ, aya, je vais te supprimer tout de suite, bloquer Naṣer, Ponṣar, aya, Allah yessahel ɛlik. Bon, la suite. Anniversaire de Iɣil chanteur. Ass-agi l'anniversaire n Iɣil Ḥanafi Ɛelyan, ad s-nini amulli ameggaz. Donc, à cette occasion, neɣna-d la chanson-inek, Ɛziz Meẓyan, azul, Ɛziz Meẓyan. Ad sen-nessaram merra wid yellan ass yecban ass-agi, joyeux anniversaire. Ncallah qaviyat ad tfitim akken ilaq, mačči les conditions am tigini. Ad sen-nini i Lilia akked Lilia Makwen akked Iɣil Ḥanafi, ad sen-nini joyeux anniversaire, Lilia. Attan Unam Amoureux Lagen Texas, d tamezdaɣt n Texas, akked Iɣil Ḥanafi, notre grand chanteur, Iɣil Ḥanafi. Ad sen-nini joyeux anniversaire diɣen. Ǧilal At Ṣaleḥ, joyeux anniversaire. Atan Ǧilal diɣen yekcem-d. Ǧilal At Ṣaleḥ, je rappelle les auditeurs n tedwilt-agi, Ǧilal At Ṣaleḥ d yiwen ufennan ameqqran dagi di la région-nneɣ n Buzgan, ad s-nessaweḍ sslam. Lyas Meḥmudi, azul fell-ak ula d keččini, Didine. Autrement, ne vous prenez pas la tête. Aya, ma, enfin, bref, je me prends pas la tête, mais bon, ma d-ikcem akkenni lɛebd akkagi, voilà. Amar di lebɣi ur d-ikcem ara, ma ur s-yeɛǧib ara wayen i nxeddem, ad iruḥ, ad ibeddi amḍiq, mais bon, des fois kecmen-d akkagi. Joyeux anniversaire à Lilia, de la part de Rira Ḥeddad, l'anniversaire à mon cousin Yazid. Anda yella akka Yazid-agi-nni? Une chanson n'importe laquelle. De Ɛezdin Mir. Atan yeqqar-ak yesɛa diɣen dédicace. Ǧamaɛ Iwnas Tlemsan, Wuldi Mɛad. Abdellatif, de la part d'Abdellatif, Ounas Tlemsan, dédicace u ṣṣḥab ubagu Ounas Tlemsan, un bisou Ounas Tlemsan. Ad sen-nessiweḍ sslam merra i warrac n Tlemsan, tiqcicin n Tlemsan, Imaziɣen n Tlemsan, voilà. Akka wala kter. Amand, c'est Lilia, Amand, c'est très gentil. Voilà. Atan a Lilia, ass-agi d la soirée-inem, ass-agi d tameɣra-inem, kemmini akked, d tameɣra-inem akked, d tameɣra n Iɣil Ḥanafi, atan yerna-d yiwen n Ḥura diɣen, ass-a apparemment d l'anniversaire-ines. Ad d-idénoncer iman-is. Zak Abdat, bada le chanteur Iɣil, win n Iɣil Tzibwa, d l'anniversaire-ines. Les catholiques kabyles entiers. Lila Makwen, s'il te plaît. Lila Makwen, apparemment. Lila Makwen, ad k-teqqar l'anniversaire-inu, atan fell-as i fi nhedder iṣbeḥ, ad k-teqqar lemḥibba uɣilif, ad s-d-nawi un petit morceau. Acu tennam? Neɣ ḍayma? Ad d-nawi un petit morceau, lemḥibba uɣilif, isem-is la chanson n Karim, pardon, amek i s-qqaren? Azwaw Usaɛdi, ad s-nessaweḍ sslam. Ad s-nini, Azwaw Usaɛdi, merci pour les belles chansons i txedmeḍ, les belles chansons de Dieu. Donc, lemḥibba uɣilif, d ad tili di lxaṭer n Lilia Makwen, d l'anniversaire-ines, ad k-teqqar dir ma fik. Tesɛiḍ lḥeqq. Ad s-nini diɣen di lxaṭer l'anniversaire n Iɣil, le chanteur Iɣil Ḥanafi. Diɣen, comme l'anniversaire-ines, ad tili di lxaṭer-is diɣen, yerna d ameddakel-is normalement, Azwaw Usaɛdi, donc ad tili akk di lxaṭer, ilmend l'anniversaire-agi n Lilia akked Iɣil, ad d-nawi la chanson Lemḥibba uɣilif. Lyas, que tu... Ad d-nawi Lemḥibba uɣilif, attan ḍelbeɣ-tt-id, isem-is Lilia-agi, mul l'anniversaire. Dayton. Axeddim-iw d abiṭun. Abdel Busaɛdiya, Abdel Busaɛdiya, azul fell-ak. Wallah ma ssneɣ tin axeddim-iw d abiṭun, semmeḥ-as kan. Dédicace à tout le monde, les gens de Iɣil Ɛli, ad s-nessaweḍ i Iɣil Ɛli, joyeux anniversaire tout le monde. Wid yellan akk ad tt-yecban ass-agi, ama d Iɣil Ḥanafi, ama d Lilia, ama d ameddakel-agi-nneɣ, mmi-s n tmurt-nneɣ, n Ḥura, ad s-nini joyeux anniversaire. Donc, la chanson demandée, Lemḥibba uɣilif, ad d-nawi un petit morceau, d ayen i ssneɣ kan deg-sen. La chanson, isem-is Azwaw Usaɛdi, ad tili akk di lxaṭer-nwen, ad s-nessaweḍ sslam, ad s-nini merci, merci encore pour les belles chansons i ɣ-d-teǧǧiḍ akkagi. Ad nessiweḍ sslam diɣen i Fiɣa en général, ad yesɛa d Iɛeẓẓugen akked Asabaḍni, i merra anda llan. Aya. Par contre, ad d-uɣaleɣ, ah. Ad wen-ceɛɛeɣ kan le rythme, ad d-uɣaleɣ, ah. Semḥet-as ay arbaɛ, aql-i uɣaleɣ. Voilà. Donc, ilmend n l'anniversaire-agi n Iɣil Ḥanafi akked ilmend n Lilia Makwen. Donc, ad s-nehdu taɣect-agi, une chanson demandée de la part de Lilia Makwen, i yebɣan, tebɣa la chanson Lemḥibba uɣilif, ad s-nehdu diɣen le chanteur neɣ le grand chanteur Iɣil Ḥanafi, ad s-nini joyeux anniversaire, akked uqcic-agi n Ḥura, ad s-nini diɣen joyeux anniversaire. Ad ɛerḍeɣ ad wen-d-awiɣ ciṭuḥ n Zwaw Saɛdi. Smaḥt-as, dqiqa kan kan. Ɣelṭeɣ di la gamme, smaḥt-as. Smaḥt-as, ɣelṭeɣ di la gamme, mi awen-tt-id-awiɣ, ad ɛerḍeɣ awen-tt-id-awiɣ quand même, c'est une très belle chanson. Ur bɣiɣ ara ad sxedmeɣ aṭas les conneries, donc ad ɛerḍeɣ ad tt-id-awiɣ akken ilaq akken ssneɣ. Voilà un petit morceau pour Lilia Makouen, Iɣil Ḥanafi. Akka netteddu kan di lebɣi, bac ad nesɛeddi lweqt. Alors, ad nkemmel. Lexyar. Atan amzal. Tin yerrin lmezal. Ḥendama. Ayaw. Ayhu. Ulac ḥedd amaziɣ wayeḍ, teṣleḥ ala, ha? Mlil amakwayen, lxaṭer wid ay fitin anniversaire-nsen ass-agi, ad sen-nini amulli ameggaz. Bon, ur ttwaliɣ ara akk les messages, donc llan wid yettɛeddayen rapidement. Azul a Nadia, azul i Ǧamal, azul i Nima, azul a Taǧaret. Saḥit a Zahir Saad, Sandio. Sandio, arrête avec ça, je vois tes messages, t'inquiète pas. Ḥusin Aẓar, Yuba azul. Neɣ ad d-zgel i Ḥusin Aẓar ay ameddakel. Raḥim, aya. Aja mxezr, yezmer ḥayed i Raḥim tura kiki la kamagi, yezmer ad t-id-nawi. Dédicace à Yazid Miradi, Massini, Iwracen Blidwan, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran de la part de Massini, Sakabel, ameddakel-nneɣ. Ad s-nessaweḍ sslam merra i les chanteurs, i les artistes-nneɣ. Yebla-yi Rebbi s lkas, rniɣ-aw azbuḍan. Leqmer ccira tullas, jgugleɣ di yir aṭan. Yebla-yi Rebbi s lkas, rniɣ-aw azbuḍan. Leqmer ccira tullas, jgugleɣ di yir. Atay di lxaṭer n wid i d-demandin Raḥim. Ad ig Rebbi, ad s-d-ifk ṛṛeḥma. Ad isewseɛ Rebbi fell-as. Ad tili di lxaṭer-nwen akk ihi, la chanson-agi n Raḥim, yebla-yi Rebbi s lkas. S lkas, pardon, d la chanson i ḥemmlen aṭas lɣaci. Aṭas i s-id-demandin, donc. Yebla-yi Rebbi s lkas, rnuɣ-aw azbuḍan. Leqmer ccira tullas, jgugleɣ di yir aṭan. Yebla-yi Rebbi s lkas, rniɣ-aw azbuḍan. Leqmer ccira tullas, jgugleɣ di yir aṭan. Leɛmer yekfa usafu. d-mlaleɣ, yessi tacmat am wul-iw. Ay s kra d-mlaleɣ, tɛedda-yi laṭwan n wallen-iw. Yebni ccibbu d-mlaleɣ, mi teksi tacmat am wul-iw. D lmafya neɣ d trika, iɣidayen, beddleɣ ḥebs uferka, ceṭṭḥeɣ-as i twaɣit-iw. Ay fell-ayi Ṛebbi s lkas, rniɣ aɣwaz n uḍar. Leqmar ccila tullas, skukleɣ di yal aṭṭan. Ay fell-ayi Ṛebbi s lkas, rniɣ aɣwaz n uḍar. Leqmar ccila tullas, skukleɣ di yal aṭṭan. Voilà, d Ṛṛaḥim, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. I lxaṭer-nwen. Ad nkemmel kan s les dédicaces uqbel ad naweḍ, akka ur nettɛeṭṭil ara akka, dans 20 minutes ad neḥbes live-agi-nni, donc les 20 minutes-agi nesɛa, inchallah ad d-nawi les chansons yelhan. Wa yiwet n Buḥi. Voilà, chanson pardon, Abdelkader Bouḥi, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Elle est trop demandée, Abdelkader Bouḥi, donc ad d-nawi un petit morceau. Tanemmirt-ik, Gulius. Guliusa. Ṣaḥit ula nnas, arrac n Texas, akk en général, tiqcicin n Texas. Sala, sala, s aḥeckul. Allez. Taha, taha, tt-id-nawi après, salas. Smaɛil Ben Ccix, Remḍan, ṣaḥit. Iyaɣ-d yiwet, swa. Zini rebɛa leṣwar. Tagi n Mama Yasmina. Bon, ad d-nawi i leḥbab-nneɣ imjawiyen, imdukal-iw imjawiyen, ad d-nawi anda llant, anda llant, après nuɣal. Bon, Samdion, allez, je t'écoute. Fais ta dédicace à Samdion. Apparemment, tewɛer fell-ak teqbaylit. Samdion, fais ta dédicace. Tanemmirt, mon frère, ṣaḥit a Lyas. Lyas, lac naṣayḥ en général, at Wizgan, akk Buzgan en général. Muḥend Bissa, ṣaḥit a Muḥend, mmi-s tmurt, at Yiɣil Tizi Bois en général, toujours, toujours, Lilia Makone, allez, mačči d-xedmeɣ kan, Lilia, c'est son anniversaire. Tout le monde, awen-teqqar Lilia Makouen, merci. MS, joyeux anniversaire, attan l'anniversaire-ines. Tagi, en vrai, attan tettɛic di Texas, ad tafeḍ meskint tawḥidt kan, ma nessaram-as joyeux anniversaire syagini, partout, ad tefreḥ ciṭuḥ. Donc, ma yella nezmer ad s-nernu ciṭuḥ les joyeux anniversaire, ad tefreḥ encore plus. Ad s-nini ad d-ifk Rebbi ṣṣber, voilà. Beaucoup pas cette période. Alors, tura, ad nkemmel ihi tout ça. Donc, ad nɛeddi ɣer anda llant, anda llant, ad neɛreḍ ad d-nawi. Bɣiɣ ad d-hduɣ lqahwa n Lbacir i lxaṭer taddart deg Iɣil ur tt-ssineɣ ara. Wellah ma rẓiɣ aqerruy-iw pour vous faire plaisir, ala taddart-nneɣ. Allez, samedi, une chanson de Zahir. J'ai quitté mon village. Ad neɛreḍ ad tt-id-nawi. D Rrif. Tin n petit ameddakel tura, keččini waqila retard i d-tewwḍeḍ, maɛlic, n petit tura, lemḥibba aɣilif-nni. Joyeux anniversaire Lilia, voilà. Ass-agi l'anniversaire Lilia, attan tettɛic di Texas weḥd-s, donc ad s-nremonti le moral, ad s-nini aql-aɣ dagini deg Rebbi, s les mots-agini deg Rebbi, s les textes-agi, balak ad tekkes ciṭuḥ ɣef lxaṭer-is. Ṣaḥit a Lwennas, lǧar-iw, nṣawa slam merra i les Parisiens, neɣ Louisa, dédicace aux habitants de Bouzguène. Bahlu. Tous mes amis. Ad s-nessaweḍ Buzgan, obligé. Mačči le piston, mais d tamurt-iw, wellah ɣaleb. Lmumen isebbeq fi ruḥu, akken qqaren akken. Bien ma nettu arrac n taddart n yiɣil-nneɣ, tiqcicin-nneɣ. Après, ur nettu ara leḥbab-nneɣ anda llan, ama di Bgayet, ama di Bwira, ama di Burj Buɛririǧ, ama di Sṭif, ama di Wehran. Anda llan, ad sen-nessaweḍ sslam, ad sen-nini aql-aɣ dagini. Ma yella tebɣam ad nqeṣṣer akken ensemble, avec plaisir. Kamal Rayeḥ, Nabil, Yasin Curif, Mla, Lila et les 200. Ncallah, ncallah, 200 ans. Lila, d la momie. A wagi d-iketben akken kan, ncallah, 200 ans, akken yesfaq-itt. Oh, a Yasin, Cwiref, ta 200 ans, d la momie, ah. Teqqur akk, d ayennat. Isem-is, d aksum-nni qqaren akkenni, amek i s-qqaren akkenni uksum-nni jemɛayen akkenni, ttɛelliqen-t akkenni, d aksum-nni ttɛelliqen akkenni. D acedyuḥ. 200 ans, la tuɣal d acedyuḥ, mačči d lɛebd. Allez, allez. Chanson, s'il te plaît. Aɣilas Ɛelyan. Oui, ta chanson. Ad neɛreḍ ad tt-id-nawi Aɣilas-nneɣ. Ad s-nessaweḍ sslam i Ɣilas akked la famille-nneɣ akk i yellan dinna ɣer At Yiɣil. Wallah, pas vrai, sans dire. Ncallah, que Dieu nous revienne en aide, bien sûr. Nas Barbès, aya, Nas Barbès. Arrac Uẓeffun, bien sûr, ad ten-tessara Aẓeffun, imeddukal-nneɣ. La chanson pour l'anniversaire de Driss Kessay. Aniwa i ixemmen ay Driss Kessay? Ma yella d aqcic-nni n Ḥura, nxemmem zgelli l'anniversaire. Nesɛa ass-agi, nesɛa l'anniversaire. Wwin Ḥura, nesɛa, yerna atan iruḥ yisem-is. Nesɛa Nino, pardon, de la part de Nino, Lilia, Makouen akked Iɣil Ḥanafi, notre grand chanteur Iɣil Ḥanafi, ass-agi yexdem l'anniversaire, ass-agi i iɛac yecban ass-agi i ilul. Donc ma yella wayeḍ nniḍen ad d-tekteb isem-is, ad s-nehdu kra les chansons. Lion Dior, d'or, pardon. C'est pour ta nièce, Mélissa. Aya, ad tessawaḍ sslam i la nièce-ines, Mélissa, ad tessawaḍ sslam. Bla ma ttuɣ ad ssiwḍeɣ sslam ula d nekk i la nièce-inu Mélissa, ad s-iniɣ ḥader iman-im, hada-k acu am i-d-iniɣ. Ad s-nessiweḍ sslam i Iɛegguren akk en général. Jintachi, wellah ma ssneɣ-tt, ay semmeḥ, wid i tt-ittɣennin akken akk akked kemmi. Amur, ttɛeddayen rapide, hein. Ttɛeddayen les messages, donc. Ḥura, le Parisien, Ɛisa Sɛidani, ah, pardon, d ṣṣeḥ. Ad s-nini i Ɛisa Sɛidani, joyeux anniversaire. Ad ig Rebbi qabel ad tfettiḍ avec des bonnes conditions, ad tesɛiḍ lɣaci en face-inek, mačči kan ass-agi-nni di l'écran kan. Voilà, ḥedd Amaziɣ, Muḥemmed. Ad s-nessaweḍ i Lmaǧid Ɛmara diɣen amulli ameggaz, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran, ad s-nini amulli ameggaz i Lmaǧid Ɛmara, taddart-nneɣ, Muḥemmed i Lmaǧid, ad At Yiɣil Tzibwa. Wagi c'est normal, d la famille ay atmaten, donc ma zeggureɣ deg-sen, il faut me comprendre, d la famille obligé. Djidiga, please, Lilia Makouen, ad k-teqqar la chanson de Djidiga, please. Please, agi zeɛma, s'il te plaît. Wagi d-ixedmen akka 500 euros s lektiba akka keččini. Nassim Gouji. 500 euros s lektiba, ah. Aya, 5000 euros nekkini, ad k-d-iniɣ contre, ay. Maɛlic. Nemsefham. Ixuṣ Ɛmer Ɛebdennur. Bon, ad nkemmel ihi. Ay Iɛekkuren, ad s-nessaweḍ sslam i Iɛekkuren. Qerru. Maǧid Ḥemmu, Ḥemmu. As-tt d uqerruy. Lxaṭer Maǧid Ḥemmu, lḥaǧa, lxaṭer Maǧid Ḥemmu, ih, pardon. Maǧid, parce que llan sin, Maǧid Ɛmaran, Maǧid Ḥemmu. Donc, ad s-nessaweḍ sslam i sin, de toute façon. Ma d Maǧid Ḥemmu, ad s-nini joyeux anniversaire, ma d Lmaǧid Ɛmar, ad s-nini joyeux anniversaire, d arraw n tmurt-nneɣ, merci beaucoup. Ad nkemmel ihi, d acu tebɣam ad d-nawi tura? Ibekkaṛen, Munir Twat, la famille Twat en général, ad s-nessaweḍ sslam i Ibekkaṛen-nneɣ n Buzgan en général. Ibizar, Ad nessaweḍ i Bizar akked Jennad akked At Wagnun, anda llan. Bon, ad nkemmel. D acu tebɣam ad d-nawi? Aql-aɣ, ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ tura. Je vais couper. Aɣila Saɛdiya. Slimane Aït, allez, je vais te couper en deux. Aɣilas, eǧǧ-it kan tura, eǧǧ-it, di leɛnaya-k. Aɣilas, walaɣ ad tafeḍ yella uvirus i ɣ-d-ikecmen ar dagi. Arǧu amek i s-qqaren akkagi. Iban Slimane Aït. Slimane Aït. Ruḥ ad k-id-yewwet ubeḥri, ruḥ anda tmanifestiḍ, i leɛnaya-k. Bon, ad nkemmel kan yid-wen. Acu ad d-nawi tura? Xedmet la chanson kan i ttṛajiɣ. Oh, ɣas di Yeḥya. Wa Ɛmar Ɛbidi, wa ɣas di Yeḥya, Ɛmar Ɛebdennur. Xas, xas. Ɛebdennur, Ɛmar Ɛebdennur. Ɛmar Ɛebdennur, atan yeqwa Ɛmar Ɛebdennur. Ad d-nawi kan Ɛmar Ɛebdennur, aytmaten. D Ɛmar Ɛebdennur i yeqwan. Nekni, on est des démocrates, win anda qwa ad neddu. Donc, ad d-nawi yiwet n Ɛmar Ɛebdennur. Ttaǧǧiɣ ammut ittiǧ. Ur fhimeɣ ara acu yebɣa ad d-tiniḍ, mais apparemment d Ɛmar Ɛebdennur i yedominin. C'est-à-dire, xaṭer Sonia Ben Zinati, Ḥenna Maziɣ, Murad Garbas, atan iɣib-ik Ɛmar Ɛebdennur, ɣer une chanson ɣer dayen, dayen, tagi d la chanson inu, après, ma kunwi i tt-id-demandin ad tt-id-awiɣ, ma ulac atan ɣibeɣ akk Ɛmar Ɛebdennur. Bon, allez, Ɛmar Ɛebdennur. Da Ɛmar Ɛebdennur. Aya. Tagi d lxaṭer ulihen Ɛmar Ɛebdennur. Ad d-awiɣ uyseɣ ma ar d-awḍeḍ. Ad xezreɣ ma yella nɛawed lliɣ ṣṣul neɣ laqiyya di lfa meqqar. Wid ixeddmen la musique ay d-fehmen. Neɣ ɛawed-nni ufiɣ-d le fa, neɣ aql-i di le fa bezzaf. Ma yella ufiɣ-d le sol neɣ le la, neɣ ɛawed. Aǧ ad xezreɣ. Ixleṭ akk ccɣel-agi-nni. Donc la ɛawed la, atay dagi. C'est bon. Ucihla. La chanson demandée à Ɛmar Ɛebdennur, uyseɣ ma ar d-awḍeḍ, allez, ucihla. Xaṭer Lili Makwin i Lḥanafi le chanteur, xaṭer umdakel-nneɣ Nḥura. Uyseɣ ma ar d-awḍeḍ, deg-m la ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ, uyseɣ ma ar d-awḍeḍ, deg-m la ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Slet ɣer lḥif, rjiɣ ad d-tiniḍ, gguniɣ abrid, ansi ara d-kkeɣ, ansi ara d-kkeɣ. Slet ɣer lḥif, rjiɣ ad d-tiniḍ, gguniɣ abrid, ansi ara d-kkeɣ, ansi ara d-kkeɣ. Xas yella usemmiḍ, Sakin tɛeṭṭleḍ, ḥess-d yeɣli, qqimeɣ ar d-awḍeɣ, uyseɣ ar d-awḍeɣ. Deg-m la ttṛajiɣ, ssnen ad ruḥeɣ, ssnen ad kem-waliɣ, uyseɣ ar d-awḍeɣ. Deg-m la ttṛajiɣ, ssnen ad ruḥeɣ, ssnen ad kem-waliɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ, ass ur kem-ẓerreɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ, ass ur kem-ẓerreɣ. Kkawen ifadden, s lḥezn ad ruḥeɣ, abrid gar wallen, berrik ur t-ẓerreɣ. Ad kkawen ifadden, s lḥezn ad ruḥeɣ, abrid gar wallen, berrik ur t-ẓerreɣ. Uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m la ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m la ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Voilà, Ɛmer Ɛebderrebbi, ur d extrait. Akka neɛya. Awen-id un petit extrait. Alors, anwa i Tu as donné une touche. Oui, bah, voilà. Ad nkemmel ay atmaten. Azul Ilyas Casablanca. Azul. Bon, ad ɛawdeɣ kan. Azul mon ami, azul a Lɛaziz Aziri, azul a Lɛaziz, la famille Aziri, ma anda tella. Aql-aɣ nesɛedday kan lweqt gar-aneɣ. Donc, mačči ad nexdem le top neɣ mačči xedmeɣ-d kan ayen i ssneɣ, ok? Ila wayen ur ssineɣ ara, ay semḥen widak i t-id-iḍelben. D ayen kan zemreɣ ad d-awiɣ. Ad iɣen les mauvaises remarques-nni ur d-uqiɛ ara, xas ad d-ketben, nekkini ça me dérange pas. Des fois, ça me défoule, c'est normal. Ma twayeḍ la mauvaise. Sinon, wid yebɣan ad tferrǧen yid-neɣ avec plaisir, ad sɛeddayen lweqt. Cwiya mieux. A Ṭaher, la tfaqeḍ-iyi. Am wagi mi ɣer i tekkseḍ akkagi akked nekki, c'est pareil, hein. Je mange pas akken ilaq en ce moment. Yewɛer fell-aneɣ. La famille Amrani. Xas-itt akka Amrani. Rida, Rida. Nessaweḍ la famille Amrani, nessaweḍ sslam. تحياتي من الريف. جميع أمازيغ تونس، ليبيا، الجزائر. Atan de la part de Ghulam Arrifi. Tanemmirt-inek a gma Ghulam Arrifi, ki qqar تحياتي, ay ttsellim akk ɣef Imaziɣen anda llan, ama di Libya, ama di Tunes, ama di Lmerruk, anda yettɛic akka d Arifi. Ari, راك كبير، الناس تحب. صحيت ay ameddakel. راك كبير. Ayad Ben Ɛmar. Bon. Amek i s-qqaren, راك كبير. Ayad Ben Mrabeṭ. La nḥebsu. Atan nesɛa راك كبير، الناس teḥfeḍ Qur'an, u netta teḥfeḍ ccṭiḥ. Ayad, j'espère que tu es en train d'écouter. La, ma yella s teqbaylit ad k-d-iniɣ, ruḥ ad k-id-iwet ubeḥri, ruḥ ad teḥfiḍ Leqran keččini, dɛu-yaɣ i nekkni. Asma ad tfehmeḍ ciṭuḥ, après ad nehder, ad nehder. Donc, yerna bɣiɣ kan ad steɛfuɣ, d ssebba i tt-id-ufiɣ uma Ayad am keččini, Ben Ɛmer-agi-ni. Asmi ara yekmil lmux-ik, ay fkiɣ l'importance. Ruḥ ad tmelḥeḍ, ad k-blokiɣ tout de suite parce que tekkseḍ la place i wiyiḍ. Ay. Ay, teḥfeḍ Lqur'an, ruḥ teḥfeḍ Lqur'an nekkini. Ssneɣ Lqur'an nekkini, c'est pas la peine, hein. C'est pas la peine ay d-tiniḍ, hein. Ssneɣ Lqur'an, ssneɣ. Anda yella akken Lyas-nni, wagini, bu uqerruy, neɣ amek i d-imark Lyas bu uqerruy? Ɛezdin. Lyas, non, Nna Sidi Ɛic. Azul a Nna Sidi Ɛic, azul a cousin. Tous les Kabyles vivent le, akkagi, kul yiwen amek i yebɣa. Anda Lyas-nni, win i d-iketben akken iruḥ teḥfeḍ Lqur'an-nni? باش نقول لك، صاحبي الياس هذاك، يا انا بلا ما نعاود هسه، trop d'importance. Anda yella akken Lyas? Anda yella akken tura? Anda yella win i d-iketben akkenni, ruḥ ad teɣreḍ Leqran. Iɛreq-iyi. Heddak Ḥafiḍ. Azul a Ḥafiḍ, ay ameddakel. La famille Heddak en général, i bu yisfen, ad sen-nessaweḍ sslam. I keččini diɣen, a Ḥafiḍ ameddakel. Ɛebdelmaǧid, azul a Remḍan, azul i keččini, nu, yiwet. Bon, anda yella akken a win akken, ay, bɣiɣ ad t-blokiɣ, mais ad t-blokiɣ après, mais c'est pas un problème, hein. Yes, kemmel. Chanson demandée, dadda. Bon, ad nkemmel ihi, kan akkagi, on s'en fout, leɛnaya. Akka, les perturbateurs, agi toujours, écoute, allez, Rabeḥ Ɛaṣma, a tin mriɣ, iruḥ-iyi Rabeḥ Ɛaṣma-agi, pourtant, ḥemmleɣ Zuhra, Faḍma, ẓawen i d-iniɣ. Ad s-nerr tajmilt i tlawin-agi ɣ-d-yettferrijen, akka ad d-nawi yiwet n Zuhra. Akka. Normalement, les musiciens, Bon, a wid i d-yettferrijen, xedmem la musique, normalement tagi ad tili di Nahawand Fa, ad tt-id-nawi, Nahawand Fa ad telhu. Aya, vient d'acheter 50 masques pour 100 euros. Bṣaḥtek. Alors, allez, Zahra, ihi. Changer la musique, a Marouche Hamadi, changer la musique. Change la musique, a gma. Mais bon, fehmeɣ akken acu bɣa ad d-tiniḍ. Wagi yeqqar-as ɛni d agala i xeddmeɣ dagi, neɣ maɛlic. A Marouche, mačči d agala i nxeddem, neqqar-d nesɛedda kan lweqt. Qqar-d des fois, ad s-décourager akk. Aya, wi d-iḍelben akka i Zuhra. Ur ilaq ara di ccḥani, ur ilaq ara di ccḥani, win i k-iḥubben iteqqes, sed kan ad iyi-teẓreḍ, sed kan ad iyi-teẓreḍ, win i k-iḥubben, awgadeɣ ad tṣaḥeḍ i tayeḍ, Ugadeɣ ad tseḥḍi tayeḍ, ay yi-d-cucac iḥeddad. A wi k-yeqqnen d abernus n yizgur.